Beth sydd gennym ni yn y wers yma wan ydy mi fydd gennau'r trefnydd gwybodaeth sydd wedi cael ei gymryd oddi ar gwefan Cybac. Mae gen i rai enghreifftiau o gwestiynau. Byddwn ni'n gweithio drwy nifer o gwestiynau gwahanol. A hefyd mae gen i gwestiynau TGAU Canolradd Cybac wedi cael ei gymryd oddi ar yr papurau arholiad diweddaraf. Ac mae gen i enghraifft o ddipyn o gwestiynau ar y diwedd. Mae'n bosib i chi wasgu pause a trio nhw, a wedyn mae'r atebion wedyn ar gael chi yn diwedd. Iawn. Felly, yn fan hyn, mae gen i'r trefnydd gwybodaeth, y trefnyddion gwybodaeth o'r rhan wefan Cybac. Mae Cybac yn gwneud hyn, fel dyn ni sôn yn barod, ar gyfer bob un o'i pynciau TGAU, ac i ffeindio nhw, ydych chi'n mynd mewn i'ch cwrs TGAU chi, a wedyn ydych chi'n gwasgu'r adnoddau, a wedyn o fewn yr adnoddau yna wedyn mynd y restr mawr sy'n cynnwys gwersi Canolradd Cymru, ac os ydych chi'n mynd lawr, ydych chi'n gallu ffeindio trefnyddion gwybodaeth, a mae yna wybodaeth wedyn yn benodol i chi. Wan, be gennym ni fan hyn ydy, dwi'n meddwl bod mae'r gwybodaeth i gyd ar gael yn fan'na, ond dwi'n meddwl beth lle gorau i edrych ar ddechrau ffwr ydy os o'n i edrych ar ddau rhif, ac yn ymlaen y sleid nesaf. Felly, yn y sleid fan hyn, mae gennau y rhif 8 ac 12. Wan, os ni eisiau gwybod beth yw'r ffactor cyffredin mwyaf rhwng y ddau yma, iawn, a os gen ni ddim sgiliau eraill, mi fyswn ni'n gallu sgwennu bob un ffactor i lawr, a wedyn o weld hynna, sy'n ni'n gallu gweld pa ffactor, beth yw'r ffactor mwyaf yn y ddau restr. Felly, pa ffactoriau sydd o rhif 8, neu roi camera i ffwrdd, achos dwi'n agos iawn i'r sgrin. Felly, os da ni'n edrych ar y rhif 8, mae gennau 1, dwi wedi mynd nôl, mae gennau 1 ac 8, mae gen ni be arall sydd yn ffactorau, mae gen ni 2, sy'n llasio 4, a na nhw, mae gen ni 1, 2, 4 ac 8, a dyna nhw'r ffactorau o rhif 8. Efo'r rhif 12, iawn, mae gen ni 1 ac 12, mae gen i 2 a 6, a hefyd mae gen ni 3 a 4. Felly, o sgwennu yr ddau set o'r ffactorau lawr, da ni'n gallu gweld bod y rhif mwyaf sydd ar y ddau restr ydy'r rhif 4. A dyna'n syml ydy'r ffactor cyffredin mwyaf. Wan, mae hwn yn edrych yn broses eithriadol o syml, ond dydy'r broses ddim hanner mor syml pan byddwn ni'n edrych ar rhifau mawr, achos hynna'n golygu bod ni'n gorfod ffeindio'r ffactorau i gyd a wedyn darganfod pa rhif di'r mwyaf. Wan, be gallwn ni wneud hefyd efo unrhyw ddau rhif ydy edrych ar eu lluoswm o eu ffactorau cysefin nhw. Wan, ar gyfer rhif 8, iawn, mi fyswn ni wedyn gallu gweld, pa ddau rhif sy'n lluosi i wneud 8? A mi fyswn ni'n gallu mynd 2 a 4, a wedyn o'n wneud hynna, mae hwn wan yn rhif cysefin, mae 2 rhif cysefin, dydy 4 ddim, so felly mae yna 2 rhif arall lluosi i wneud 4, a be gen ni fan hyn ydy 2 a 2. A wedyn o'n weld hynna, iawn, lluoswm i ffactorau cysefin felly ydy 2, lluosi fo 2, lluosi fo 2. Iawn, a mae 2 lluosi fo 2 yn 4, lluosi fo 2 yn gwneud 8. Hefyd, gallwn ni sgwennu hyn ar ffurf gwahanol, achos mae 2 lluosi fo 2 ydy 2 di sgwario, iawn, a 2 lluosi fo 2 lluosi fo 2 ydy 2 i'r pŵer 3, so felly, mi allai ddangos o fyla, a hwnna ydy lluoswm y ffactor cysefin, ond wedi ddangos ar ffurf index. Wan, gallwn ni ddyn peth efo 12, wan gallwn ni ddyn rhyw ffordd, gallwn ni mynd 4 a 3, neu swn ni'n gallu mynd, fel arfer, dwi'n meddwl, ffordd hawddau i wneud o, ydy hanneru fo, felly 2, lluosi fo 6, a beth sy'n gwneud 6 ydy 2, lluosi fo 3, ac felly yn fan hyn, y lluoswm y ffactorau cysefin ydy 2, lluosi fo 2, lluosi fo 3, iawn, a mae hwnna'n gwneud 2 lluosi fo 2 neu 6, 2 lluosi fo 2 neu 4, lluosi fo 3 yn gwneud 12. Eto, os ni eisiau gwneud hyn ar ffurf index, so ni'n gallu mynd 2, 2, lluosi fo 3. Iawn, a felly, beth dwi wedi gwneud yn fan hyn wan, ydy dwi wedi newid y rhif i luoswm ei ffactorau cysefin. Iawn, ffactorau cysefin sydd yn y gwylod. Wan ta, os dwi eisiau darganfod yr ffactor cyffredin mwyaf, iawn, dwi'n gwybod bod fi wedi gwneud o yn fan hyn drwy sgwennu'r ffactorau gyd lawr, ond mae yna ffordd arall i wneud o.
Ac honna ydy, mi fyswn ni'n gallu gwneud yr un peth eto ac edrych ar torri'r rhifau yma mewn I lluoswm I ffactorau cysefin. 2, 4, 2, 2, ac yn fan hyn dwi'n mynd 2 a 6. Na, nid y ffordd gwahanol, jyst chi'n gweld bod yr un ateb sy'n dod i'r diwedd. So ni'n mynd 3, lluosum o 4 a 2, 2. Wan ta, be gen I wedyn yn fan hyn felly ydy, mae gen I ar gyfer rhif 8, a mae gen I ar gyfer rhif 12. Wan ta, be dwi angen edrych wan ydy be sydd yn wir amdano y ddau restr yma. Iawn, a felly da ni'n gallu gweld bod 2 ar y ddau restr, a mae 2 eto ar y ddwy restr. Iawn, dydy'r 2 yma ddim yn fan hyn, dydy'r 3 yma ddim yn fanna. Felly rhifau cysefin sy'n gyffredin ar draws y ddau ydy 2 a 2. Felly, y ffactor cyffredin mwyaf ydy lluosur yr ddau rhif cysefin sydd ar y ddau restr. Felly 2 lluosu fo 2, ac felly y ffactor cyffredin mwyaf ydy 4. Ac fel ydych chi'n cofio, o sgwennu'r ffactorau I gyd allan, mi sylwys I bod 4 oedd o. Iawn ta. Y rhan nesa ydy, da ni eisiau darganfod lluosrif cyffredin lleiaf. A be di hwn ydy y rhif lleia sydd yn gallu rhannu'n union heb weddill ar gyfer rhif 8 a rhif 12. Felly mae'r rhif yma'n gorfod bod yn tabl 8 ac yn tabl 12. Wan I wneud hyn, mi fyswn i'n gallu sgwennu'r tabl I lawr. Felly fyswn i'n gallu mynd 8, 16, 24, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Iawn, so gen I 30. Iawn, so be gen I fan hyn ydy mae gen i'r 4 cynta, mae gen i'r 5 rhif cynta sydd yn tabl 8. Iawn, so dyma beth I hyn. Wan ta, ar gyfer yr rhif 12, so ni'n gallu gwneud yr un peth eto. Yr 4 rhif cynta yn tabl 12. Ond beth dwi'n gwneud ydy, unwaith dwi wedi sgwennu'r ail rhif, dwi'n sylwi mae'r rhif 24 yn yr ddau restr. A felly, hwnna ydy'r lluosrif cyffredin lleia. Hwnna ydy'r rhif sydd yn gallu cael ei rhannu heb weddill sydd yn mynd mewn I. Mae 8 yn mynd mewn iddo fo, a mae 12 yn mynd mewn iddo fo, a mae mewn iddo fo'n union. A mae'r 2 yn mynd mewn iddo fo'n union. 12 rhannu fo, 24 rhannu fo 12 yn neud 2, 24 rhannu fo efo 8 yn neud 3. Felly mae'r 2 yn rhannu union mewn iddo fo. A felly hwnna ydy'r lluosrif cyffredin lleiaf. Oes y ffordd arall I wneud hyn efo rhifau mawr yn lle bod ni'n gorfod sgwennu'r tabl am I gyd allan? Wel oes. Be da ni'n neud ydy da ni'n edrych yn ôl a da ni eto yn neud yr ddau rhif fel lluoswm I ffactorau cysefin. Felly, os ni'n mynd nôl I hwn eto, 2, lluoswm 4, iawn, ac ar gyfer hwn, 2, 6. Wan ta, be gen I fan hyn ydy mae gen I yr ddau rhif, mae gen I pethau sydd yn debyg i'r ddau nhw I ddarganfod yn ffactor cyffredin mwyaf. Felly'r ffactor cyffredin mwyaf ydy'r ddau yna, a felly'r ffactor cyffredin mwyaf ydy 2 lluosum 2 yn neud 4. A felly, be da ni angen neud wedyn ydy, da ni angen lluosu'r ffactor cyffredin mwyaf efo bob un rhif cysefin sydd ar ôl. Iawn? Felly, da ni ddim, achos bod ni wedi rhoi cylch o amgylchain I ddarganfod y ffactor cyffredin mwyaf, da ni ddim angen defnyddio nhw eto. Iawn? Mae hynna wan di mynd. Felly, rhai gen ni ar ôl ydy, mae gen I 2 a mae gen I 3. So, felly'r ffactor cyffredin mwyaf, lluosu efo 2, lluosu efo 3. Ac felly, be gen ni fan hyn ydy 4 lluosu efo 2 yn neud 8, lluosu efo 3 yn neud 24. A fel ydych chi'n gweld, drwy wneud y broses yma, iawn, drwy edrych ar y rhifau fel lluoswm I ffactorau cysefin, edrych pa rai sy'n debyg I ddarganfod y ffactor cyffredin mwyaf, iawn, a wedyn lluosu'r ffactor cyffredin mwyaf efo bob un rhif cysefin sydd ar ôl, iawn, mae hynna wedyn yn golygu bod ni'n gallu darganfod yr lluosrif cyffredin lleiaf. Iawn, so dwi'n gobeithio fel yna, da ni'n gallu edrych yn ôl, iawn, felly
be nath ni wneud yn dechrau a gweithio ffordd lawr I lle dyna ydy'r diwedd. Iawn, I allu wneud yr holl waith yma, da ni angen gallu mynegu rhifau fel lluoswm ffactorau cysefin. Wan hwnna ydy'r broses anodda o hyn. Unwaith da chi'n gallu gwneud hynna, mae'r gweddill yn efo yn mynd yn haws. Mae'r sgil cyntaf yma'n sgil anodd I wneud. Felly, os o'n I edrych fan ar y rhifau yma, mae gennym ni 64. So, be dwi angen wneud I mynegu hwn fel lluoswm I ffactor cysefin. Iawn, ond hefyd, fel da chi wedi gweld fan hyn, mae'n gofyn amdano fo ar ffurf index. Iawn, so felly mae'r ffurf index yn bwysig yn fan hyn, felly da ni'n gorfod dangos o, a dwi'n gwybod os da chi'n cofio ffordd o'ch chi'n neud o'n ni ddechrau wan. Felly dwi'n edrych ar 64, dwi'n meddwl bod gennym fi le wneud y 64 yn fan hyn. 64, wel, beth sy'n mewn I 64, dwi'n bwys beth o, gallu ddewinio unrhyw, ond ffordd hawdd I wneud o I fi ydy edrych ar hanneru fo. Mae'r maths yn haws, da chi llai tebygol neu camgymeriad. Iawn, so felly dwi'n hanneru fo, mae gen I 32 ar ôl. Iawn, ffactor allu 2. Dipyn o waith ar y 64. Ac felly be gennau fi, mae gennau 2, lluosi fo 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 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wel, gallu ddangos hwn, iawn, rhywun peth at sgwennu 2, ac yn un o'r ffurf index, dwi'n gorfod dangos yn y pwer 2 i'r pwer 6. Iawn, ydy 64. Iawn, so felly hwn ydy'r atab. Iawn, so beth ni'n neud ydy, nath ni'n ddarganfod allan a wedyn nid o'r ffurf index, iawn, dwi'n edrych ar yr rhifau cysefin sydd yr un peth a dwi'n dod o'n ti gilydd. Iawn. Wan, na ni drio'r un peth eto ar gyfer 40, dwi wedi defnyddio'r lle gyd, felly gobeithio gallu ffitio fo mewn y gornol fan hyn. 40. Tro yma, na I dynnu, achos mae tabl 10, mae'n amlwg bod 40 yn tabl 10, felly na I dynnu 10 allan. 10 lluosi fo 4. Wan ta, be di 10? Dydy 10 ddim yn rhif cysefin I hun, felly mae 2 lluosi fo 5, mae gen I 2 rhif cysefin rwan, a mae 2 lluosi fo 2 yn 4, a felly be gen I fan hyn wedyn ydi 2 lluosi fo 2, lluosi fo 2, lluosi fo 5. Wan ta, da chi'n cofio beth ni'n sôn amdan I gael o'r ffurf index, mae gen I 2 lluosi fo 2, lluosi fo 2 sydd un peth a 2 i'r pwer 3, lluosi efo 5. A dyna fo'r atab ar gyfer lluoswm ffactor cysefin 40 ar ffurf index. Os di o ddim yn gofyn dan y ffurf index, da chi wedi gorffan y fan hyn. Iawn, ond os di gofyn ar ffurf index, da chi'n gorfod mynd yr un cam ymhellach. A da chi'n gallu gweld pam mae'n digwydd ar rhif fel 64 gan bod yna gymaint o, gan bod 2 yn ffactor cysefin sy'n yna gymaint amser. Wan, mae 486 yn edrych yn dipyn yn loddach. Wan, yr un broses eto. Iawn, da chi'n dechrau, a dwi'n meddwl, lle cyntaf feddwl di, pa dabl mae mewn, wel, lle hawdd ei gwneud, ydy just, da ni'n gwybod bod 2 ffactor iddo fo, achos mae o yn... Felly, fe gallwn ni edrych ar 243. Iawn. Wan ta, dydy 2 wan, dydy o ddim yn eilrif, so felly dydy 2 wan ddim yn ffactor yno fo. Os dwi'n adio 2, adio 4, adio 3, mae hynna yn gwneud 2, adio 4, adio 3 yn 9. Felly dwi'n gwybod felly, gan bod yr rhifau I gyd yn adio fyny yn 9, bod o yn tabl 3. Wan, os ydych chi'n meddwl os ydych chi'n gwneud traffarth efo wneud y math yma beth ydych pen, does y ddim byd yn bod, iawn, ar wneud y bwrdeifio, 3 mewn I 24, 8 gwaith, dim gweddill mewn I 3 unwaith, iawn. Felly, da ni'n gallu gweld fan hyn, mae hwn yn rhywbeth gallech chi ddefnyddio os ydych chi yn neud o ar bapur canolradd heb gyfrifiannell a bod chi ofn I camgymeriad. Wan ta, 81, beth sy'n ffactor 8, eto di o ddim yn eilrif, so gallai mhaneri fo, ond dwi'n adio 8, adio 1, a mae hynna'n 9, felly dwi'n gwybod bod yn tabl 3. Dwi hefyd yn gwybod, di gwir, bod 9 lluosi fo 9, yn neud 81, felly gallu dynnu 2 9 allan. 9, lluosi fo 9 sydd yn neud 81, a wedyn dwi'n gwybod wedyn bod dydy hwn ddim yn rhif cysefin, 3 lluosi fo 3, a mae 3 lluosi fo 3. Felly be gennau fan hyn ydy mae gennau wan yr lluoswm ffactorau cysefin gallu'n 2, lluosi fo 3, lluosi fo 3,
lluosi dwi'n fod i madio, lluosi fo 3, lluosi fo 3, lluosi fo 3. Iawn, a dyna fo, os fo ddim yn gofyn am y ffurf index, dyna fo'r atab, ond os ti'n gofyn am ffurf index, wel, sgennau mond 1, 2 yna, a lluosi fo 3, wel, pa bwer 1, 2, 3, 4, 5. Iawn, a dyna fo yr atab ar gyfer 486 wedi cael ei fynegu fel lluoswm ffactorau cysefin, iawn, a hefyd ar ffurf index. Iawn, hwn ydy'r sgil da ni angen gallu gwneud. Os da ni'n gallu gwneud y sgil yna, dydy o ddim yn gam anferthol wedyn i allu fynd mewn i edrych ar yr ffactor cyffredin mwyaf, a wedyn mae o'n gam arall wedyn o ddefnyddio i ffindio'r lluosrif cyffredin lleiaf. Iawn, dwi wedi rhoi 2 rif fan hyn. Da chi'n gwybod fi sydd wedi sgwennu fo, gan bod sgwennu fo'r ofnadwy o fler. Ac o'n i'n trio dangos i fan hyn sut sydd ni'n gallu edrych ar y dull cyntaf yna o sgwennu bob un ffactor i lawr. A wedyn, felly dwi wedi sgwennu bob un ffactor 18, a maen nhw fan hyn, a dwi wedi sgwennu bob un ffactor 45, a mae o fan hyn, a beth dwi wedi ffeindio ydy bod 9 ar y 2 restr, a felly bod yr ateb o'r ffactor cyffredin mwyaf ydy 9. Ac eto dwi wedi dangos yn fan hyn sut ni'n gallu defnyddio yr ffordd o ddarganfod y lluoswm ffactorau cysefin, a wedyn ni'n gallu wedyn darganfod wedyn 2 lluosfo 3 lluosfo 3, iawn, a wedyn mae gennym ni 3 lluosfo 3 lluosfo 5, a wedyn yr 2 rif sydd ar y 2 restr ydy hein, felly dwi'n tynnu hein allan a dwi'n lluosi nhw fo'i gilydd, iawn, a dyna sydd dwi'n darganfod wedyn bod yr ffactor cyffredin mwyaf ydy 9. Felly eto, oedd y rhif yna ddigon bach i chi allu edrych arno fo a meddwl, iawn, gallu sgwennu bob un o'i ffactorau ar 2 rif yma lawr, ond os dwi'n mynd yn fwy na hynna, mae'n mynd yn anoddach. Iawn. Mae gennau ffactor cyffredin mwyaf, iawn, ffactor cyffredin uchaf, ffactor cyffredin mwyaf fan hyn. A mae gen i 2 rif mawr tro yma, so 420 a 252. Iawn. So beth ni angen wneud fan hyn ydy eto yr un cam cyntaf ydy edrych ar y 2 rif fel lluoswm ffactorau cysefin. A fel ydych chi'n gweld, nath ni hanneru, 2, 2 eto, 105. Mae 105, so ni wedi gallu edrych ar tabl 5 fan hyn, ond beth ni wedi edrych ar ydy, mae 3 mynd mewn iddo fo, 35 o weithiau, a wedyn 5 lluoswm 7. Felly dyma nhw yr lluoswm ffactorau cysefin 420. Rhyn peth ar gyfer 252, dyma nhw eto. A tro yma, mae gennym ni nifer o rifau cysefin sydd ar y 2 restr. Mae gen ni 2, iawn, mae gennym ni 2, mae gennym ni 3, a mae gennym ni 7. A felly ffeindio'r ffactor cyffredin mwyaf, dwi yn gorfod lluosi'r 2, lluosif 2, lluosif 3, lluosif 7, a felly beth dwi'n gael ydy 84. Iawn. Ond ta, mi fyswn i'n gallach chi ddefnyddio'r un rhif, ond be gennau fan hyn ydy, mae gennau y lluosrif cyffredin lleiaf. Iawn, dwi'n gwybod bod y daflen yma'n edrych yn fler, ond beth ydyn ni'n neud eto ar y dechrau ydy da ni isio edrych ar y 2 rif fel lluoswm i ffactorau cysefin. A beth dwi'n neud fan hyn ydy, mae gennau 2, 2, 3, 3, 3, 5, iawn, a mae hein i gyd yn rifau cysefin. Ar gyfer 126, mae gen i 2, 3, 3, 7. Felly, be sydd gennau ar y 2 restr? Wel, mae gennyn ni 2, mae gennyn ni 3, mae gennyn ni 3 eto, iawn. A felly, be gennyn ni ydy 2 lluosi efo 3 sydd yn ei 6, lluosi efo 3 sydd yn ei 18, a dyna ydy yr... Dwi'n gwybod beth i cyll, neu bydd rhaid fi newid hwnna. A dyna beth yw'r ffactor cyffredin mwyaf. Iawn, so'r ffactor cyffredin mwyaf ydy 2 lluosif 3 lluosif 3, sef 18. Wan ta, unwaith chi wedi ffendio hwnna, iawn, i ffendio'r lluosrif cyffredin lleia, be da ni'n neud ydy, da ni'n lluosi y ffactor cyffredin mwyaf, sef 18, efo'r rhifau eraill sydd ar ôl. Iawn, efo'r rhifau cysefin eraill sydd ar ôl. Felly, be gennym ni ydy
18, a be gen ni ar ôl? Gen ni 2, a 3, a 5, a mae gen ni 7. Iawn? So mae gen ni 2, 3, 5 a 7 ar ôl. Iawn, felly dwi wedi dangos yn un. A felly mi fysa hwnna, iawn, os dim papur cyfrifiannell, gallwch chi ddefnyddio cyfrifiannell. Os ddim, gallwch chi wneud y gam wrth gam. Iawn, so felly da ni yn mynd drwy ddefo gam wrth gam, llosi'r rhifa yn ei tro. Os da chi angen defnyddio'r dull neipio i wneud hynna, mae hynna'n hollol dderbyniol. Iawn, ond neu eich dulliau gwahanol eich hun, ond gallwch chi leosi fesul cam, ac y canlyniad wedyn ydy 3,780. Be mae'n golygu ydy bod y rhif yma, mae o yn mynd i fod swn i'n lliosi, swn i'n rhannu fo, mi oes 126 yn rhannu iddi fo heb ddim gweddill, a mi oes 540 yn rhannu iddi fo heb ddim gweddill, a hwnna bysa'r rhif lleia sy'n yn digwydd efo. Wan, mae o'n ffordd da i chi wirio o'r diwedd, os da chi eisiau gallwch chi rannu'r rhif efo'r ddau rhif yna, ac os dyn nhw ddim yn rhannu ni yn mewn fo, da chi wedi gwneud camgymeriad yn rwla, a mae angen ei ail edrych arno fo. Iawn. Wan, mae gennym ni eto'r un peth fan hyn, mae gennym ni rhif 270 a mae gennym ni rhif 96. Tro yma, mi o'n i edrych o, mae 270 yn tabl 10, felly gallu dynnu, felly dwi'n gwybod gallai edrych bod 10 llosi fo 27 sydd yn ei 270, a felly gallai wedyn, dydy hwn ddim yn rhif cysefin, a felly 2 llosi fo 5 ydy rhif y cysefin y fanna. Iawn, 3 llosi fo 9 sydd yn 27, mae 9 yn 3 llosi fo 3. A felly beth dwi'n gwneud, dwi hyd yn sgwennu nhw yn ei trefn 2, 3, 3, 3, 5. Iawn, 2 llosi fo 3, llosi fo 3, llosi fo 3, llosi fo 5. Wan, yn fan hyn, rhif 96, mae genna i 2, llosi fo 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 3. Iawn, ac yr unig y rai sydd ar y ddau restr ydy 2 a 3. Ac felly'r ffactor cyffredin mwyaf, bod y ddau rhif yn rhifau mawr, yr ffactor cyffredin mwyaf ydy 6. Iawn, 2 llosi fo 3. So felly, beth dwi'n gwneud, dwi'n sgwennu'r ffactor cyffredin mwyaf yma allan lawr, a wedyn, bob un rhif arall sy'n ôl, mae rhaid i fi lliosi nhw efo hwn mwyn gallu darganfod yr lliosrif cyffredin lleia. Felly dwi'n mynd 6, a wedyn be gen i fi ar ôl? Mae gen i, o'n i ddechrau ffwrdd o'r rhif yma, gen i 2, 2, 2, 2, so mae gen i fi 4 2 fyna, mae gen i fi 3, 3 a 5, a dwi'n lliosi nhw gyd. Iawn, eto'n cymryd yn amser i sicrhau fi ddim camgymeriad, a felly hwnna wedyn ydy'r lliosrif cyffredin lleiaf. A mae hwnna wedyn, so ni'n gallu rhannu fo 96 a rhannu fo 270, a bys yna ddim gweddill yma, os dwi wedi gwneud yn pethau'n gywir. Iawn, cwestiwn TGAU. Darganfodwch beth yw lliosrif cyffredin lleia 60 a 72. Wan ta, pa ma da ni angen neud fan hyn? Ydy, da ni angen edrych yno fo, da ni angen dechrau ffwrdd drwy edrych ar y lliosrwm ei ffactorau cysefin. So, da ni edrych ar y ddau rhif ac ei drio wneud o'n ddigon. So, mae 60, 2 a 30. So, ni'n gallu mynd 10 a 3. So, ni'n gallu mynd 2 a 5. A dwi wedi ffeindio allan bod 60, felly yn 2, lliosi fo 2, lliosi fo 3, lliosi fo 5. Wan ta, 72, yn yr un modd, 2, lliosi fo 36, iawn, so 35, iawn, so 36, ia. 2 ac 18, mae bwysig gwirio hein, 2, 9, a wedyn mae gennym ni 3 a 3. Wan, beth cyntaf dwi'n gwneud ydy, bod fi eisiau ffeindio'r lliosrif cyffredin lleia, y peth cyntaf dwi'n gwneud ydy ffeindio'r ffactor cyffredin mwyaf. Iawn, felly na i sgwennu hwn lawr hefyd, felly mae gen i 2, lliosi fo 2, lliosi fo 2, lliosi fo 3, lliosi fo 3. Wan, beth gen ni ar y ddwy restr? Mae gen ni 2, gen ni 2, mae gen ni 3, a na fo. Felly, yr ffactor cyffredin mwyaf ydy 2, lliosi fo 2, lliosi fo 3, a mi oes o hwnna yn 2 lliosi fo 2 yn 4, lliosi fo 3 yn 12. So hwnna ydy'r ffactor cyffredin mwyaf. Wan ta i ddarganfod y lliosrif cyffredin lleia, felly dwi angen lliosi yr hwn gyda
bob un rhif cysefin sy'n rôl. 12, so ni'n sgwennu fo'n lluosrif cyffredin lleiaf. 12, lluosrif o 5, lluosrif o 2, lluosrif o 3. Iawn. Wan ta, os di hwn yn bapur, dwi'n meddwl bod hwn wedi dod allan o bapur Canolradd 2021, a dwi'n siŵr os yna'n bapur efo cyfrifiannau lle ddim, ond dwi yn mynd i roi hwn yn nghyfrifiannau lle, so 12, lluosrif o 5, lluosrif efo 2, lluosrif efo 3, mae yn 360. Ond ta, da chi'n cofio sut ni'n gallu gwirio hwn? Os dwi'n mynd 360, rhannu efo 72, dwi'n gweld bod o'n rhannu 5, bod o yn 5 gwaith, a felly does e ddim gweddill, felly dwi'n gwybod bod o'n iawn o fanna. Iawn, ac os dwi'n mynd 360, rhannu efo 60, dwi'n gallu gweld bod o'n mewn efo 6 gwaith. Felly dwi'n gallu gweld wedyn bod o'n rhannu, bod o yn y tabl y ddau yma i ddigwyr, felly mae o, dwi'n gallu rhannu'r ddau rif efo, a does e ddim gweddill, felly dwi'n gwybod bod o yn lluosrif cyffredin i'r ddau yn nhw. Iawn, gobeithio hwnna'n iawn. Os dwi'n edrych ar y cwestiwn nesaf. Iawn, tro yma, 882, lluoswm i ffactorau cysefin, dydw i ddim yn gofyn amdan ffactor cyffredin mwyaf, dim ond un rif syna, felly dyn ni mond yn gorfod wneud y cam cynta. Mae yna 3 marc yna fo ar y papur Canolradd. Wan ta, beth sy'n bwysig fan hyn, di bod ni ddim yn gwneud camgymeriadau. Wan ta, dwi'n gallu gwybod bod yna ailrif, so felly na i gymryd 2 a na i fynd 4, 4, 1. Wan ta, mae hwn wan, mae 4 adio 4 adio 1 yn adio fyny i wneud 9. So felly gan bod o'n adio fyny i wneud 9, dwi'n gwybod i fod o yn tabl 3. Iawn? Felly swn i yn gallu, os ni'n gallu gwneud hynna, swn i'n gallu fyddi mae 3 mynd i 4 unwaith, gyda gweddill 1, mae 3 mynd mewn i 14, so fan daclusach, swn i'n sgwennu fan daclusach, mae 3 mewn 4 gwaith, iawn, a mae'n gadael 2, a mae'n mewn i 21, 7 gwaith. Iawn, so felly mae'n mynd mewn 347. Wan ta, 147, beth sydd mewn i 147? Wel, dwi'n edrych yna fo wan, a dwi'n meddwl 1 adio 4 yn gwneud 5 adio 7. Mae o eto yn tabl 3, achos mae 12 yn tabl 3. Gallu sgwennu fel lawr eto. A felly mae 3 mewn i 14, mae'n mynd mewn i 12, 4 gwaith gyda gweddill o 2. A mae'n mynd mewn i 27, 9 gwaith. Iawn, dwi'n gobeithio bod hwn ar tabl ar y cwestiwn heb gyfrifiannau, felly mae'n dipyn haws i wneud. A felly dwi'n edrych ar un yma, 49. Wan ta, ydy'n tabl 3, 4 ydy'n 9, yn wneud 13. Wel na, dydy hwn ddim. Ond, be dyn ni yn ymwybodol o 49 ydy bod o yn tabl 7. Iawn, weithiau welwch chi, ydych chi angen bod yn gwybod eich tabla chi, mae'n haws os ydych chi'n neud. Felly dwi'n gwybod yn tabl 7, achos 7 lluosrif o 7 ydi o, a mae 7 yr rhif cysefin. Iawn, so felly mae gen i 2, so felly yr atab felly ydy 2 lluosrif o 3, lluosrif o 3, lluosrif o 7, lluosrif o 7. Wan, cofiwch tro yma, mae o'n gofyn ar ffurf index, ac felly dyn ni'n gorfod ail sgwennu ar ffurf index, so felly 2, ond sgenna fi ddim un arall yna, so felly mae 2 yn aros un peth. Mae genna i lluosrif o 3, lluosrif o 3, felly mae 3 di sgwario, a felly 7, a mae gen i 2 yna, so 7 di sgwario. Iawn, so felly be genna chi di 2, lluosrif o 3 di sgwario, lluosrif o 7 di sgwario. Iawn, a dyna fo ar ffurf index. Iawn, felly oedd hwnna cwestiwn reit hir ar bapur Canolradd, ond mi oedd o just dilyn y camau lawr, a cofiwch, os da chi ddim yn siŵr iawn sut i rannu pethau yn eich pen, wel gallech chi hyd sgwennu a gallech chi wneud y sym ar y ffordd. Iawn, gen i'r un peth eto, 315, ella sa hwn gyfle da i chi wasgu pause,
Iawn, a cael go ar y rhif yma. Iawn, lle dyn ni'n mynd i fynd ar y rhif yma? Iawn, felly mae gen i 315. Wel, da ni'n gwybod bod o'n yn tabl 5. Felly mi fyswn ni'n gallu gweld, so gallwn ni fynd 315 rhan efo 5. Iawn, a mae hwnna'n neud 63. Iawn, achos mae 5 mewn i 30, ia, so felly gallu gweld bod chi'n mynd 6 gwaith, a wedyn mae gennych chi'r gweddill o 15, mae 15 yn mynd i 5, mae 15 yn, mae 5 yn 15, sori, 3 gwaith. Felly, sori, o'n i di mynd dros y cam, fynd dros y cam yna, mi os ni'n mynd yn ôl, rhag ofn chi jyst meddwl bod ni jyst yn gallu gweithio allan hyn. Felly, be gen ni ydy, gen ni 5 a 63. Wan ta, mae 63, mae 6 at y 3 yn neud 9, felly dwi'n gwybod bod 3 mynd mewn iddo fo, a mae mewn iddo fo, mewn i 60, 20 weithiau, a mewn i 3 unwaith, so 21, a felly hefyd fan hyn mae gen i 3, mae gen i 7, a dyma nhw ar y tab fan hyn. Wan ta, dwi angen sgwennu fo mewn trefn, so 3, lliosi fo 3, lliosi fo 5, lliosi fo 7, a felly beth i hwnna ydy 3 di sgwario, achos mae'n gofyn ar ffurf index, lliosi fo 5, lliosi fo 7. Iawn, yna fo'r ateb hwnna. Ffactor cyffredin mwyaf, ar gyfer 315 a 42, o beth ni'n cofio wan ydy bod na gamma da ni'n gorau wneud yn fan hyn, da ni'n gorau i ddechrau ffwrdd, da ni'n gorau troi mewn i lluoswm i ffactorau cysefin, a wedyn da ni'n gorau ffindio, da ni'n gallu ffindio yr un rhif cysefin sy'n y ddau restr. Wan, o'n i'n neud eto, dwi'n mwyn cofio, os 315 o gen i ni cynt. Iawn, o ia, dyna bod cwestiwn B, so felly da ni'n angen i hwn eto. Felly mae gen ni 5 lliosi fo 3, dwi'n mynd ffyrong da. 3 lliosi fo 3, lliosi fo 5, lliosi efo 7. Iawn, gan fod ni ddim barod sy'n pwynt neud eto. A 42 ydy 2 efo 21, 3, 7. Iawn, felly mae hwn yn mynd i fod yn 42 yn 2, lliosi fo 3, lliosi fo 7. Wan ta, beth yw'r rhai sydd yn gyffredin, beth yw'r ffactorau cysefin sydd yn debyg rhwng y ddau? Wel, 3 ar y ddau restr a mae 7 ar y ddau restr. Ac felly, y ffactor cyffredin mwyaf ydy 3 lliosi fo 7, ac felly 21. Iawn, so felly mae 21 yn ffactor o 42, ac yn ffactor o 315, hwnna ydy'r ffactor cyffredin mwyaf ar gyfer nhw. Iawn, so felly efo'r ddau yna, mi o hwnna'n 5 marc ar gwestiwn TGAU. Wan ta, gan bod chi wedi gweithio allan, neu gan bod ni wedi gweithio allan yr ffactor cyffredin mwyaf, mae gen i'r ddau yma lawr, so felly mae gen i fi 3 lliosi fo 3, lliosi fo 5, lliosi fo 7, 315, ac mi oedd 42 yn 2 lliosi fo 3, lliosi fo 7. Wan ta, yr ffactor cyffredin mwyaf felly oedd 3 lliosi fo 7, a mi oes hwnna'n 21. A wedyn ni ffindio wedyn y lluosrif cyffredin lleiaf, da ni'n cymryd yr ffactor cyffredin mwyaf a lluosi fo y bynnag rhifau cysefin sydd ar ôl. Felly da ni'n lluosi fo 3, lluosi fo 5, a lluosi fo 2. A dyna bysa'r atab. Wan, i neu hwn yn sydyn. Lle gen i 21, lluosi fo 3, lluosi fo 5, lluosi efo 2. A mae hwnna yn 630. Ond ta, ydy hwn wedyn yn lluosrif cyffredin? Wel, da ni'n gallu gwirio fo. Wel, 315, 630 rhan efo 315 yn mewn efo ddwy waith. A felly, na i ddefnyddio nghrifio neu lle fan hyn gan bod gennym fi o, rhan efo 42. A mae'n mynd mewn,
42,15 ydy 630. Felly mae o yn luosrif cyffredin i'r ddau nhw, felly dwi wedi gwirio hynna. Iawn, a dyna ni, dod ni i'r ddiwedd y gwaith. Be gennau fan hyn wedyn ydy, mae gennau ffactor cyffredin mwyaf a lluosrif cyffredin lleiaf. Da ni'n gwybod bod yna fwy o waith efo'r 3 yn y gwylod a gen i'r 3 o top. Mae rhaid i chi, mae'n rhaid ofn darganfod y lluoswm ffactorau cysefin gyntaf, ac o ffeindio'r ffactorau cysefin yna, iawn, gallwch chi wedyn ffeindio'r ffactor cyffredin mwyaf, a wedyn o hynna wedyn gallwch chi wneud y cam nesaf a ffeindio'r lluosrif cyffredin lleiaf. Wan, eto, gwasgwch pos, cymwch bapur allan, cymwch eich amser, iawn, mi fyswn ni'n feddwl bod yna o leia 18 o farciau ar gael o fan hyn, iawn, so felly gennych chi ddigon amser i wneud o, iawn, so triwch yr sums yma, a wedyn, be ni'n neud wedyn ydy, so ydych chi'n gwasgu pos neu fel ddistaw? Iawn, gobeithio bod chi wedi cael hwyl yn nhw, a wedyn be dwi'n neud wan ydy, dwi'n mynd i flicio drwy'r taflenni nesaf sydd yn dangos yr atebion i chi. Hwna rhif 4. Rhif 5. Ar un ola. Os ydych chi wedi cael hyn i gyd yn gywir, da iawn chi. Iawn. Iawn. Felly, cofiwch bod gennych chi'r trefnyddion gwybodaeth sydd ar gwefan cybac, a mae ar y dudalen blaen yma. Iawn, ein ôl i edrych ar yma to. Ac felly, os ydych chi'n drefnus, mae hyn yn gwestiynau dylech chi edrych ymlaen i'w gweld ar bapur y rholiad, achos mae yna gama pendant i ddilyn, ond mae'n ffordd eitha straightforward i gael eich marciau chi ar eich papur canolradd. Iawn, diolch o'r iawn.